빨리 얼마 전에 봤을 때, 얼마나 사람 가르마 보리미나. Nõmme elanik Erna Peterson on üks neljast vanimast tallinlasest. Möödunud nädalal tähistas ta oma 104. sünnipäeva ning on seega Eesti Vabariigiga samaealine. Olles näinud erinevaid riigikordi, tundub, et kõige teravam või alusam mälestus on Erna jaoks olnud sõjaaeg. Ent praegust ajastut peab ta väga õnnelikuks. Vanaduspõlv on praegu kõige parem. No juba see rõõm, et me saame niimoodi elada. Ilma, et meil teide mingisugune valitsus veel valitseb. Erna kolis pealinna sõja lõppedes ning täna veedab ta oma päevad kassi ja hoolitsevas tütreseltsis Nõmmel. Seda, et ta tervis veel nii hea on ja silm särab, paneb Erna isegi imeks. Ja ma veel üldsegi räägin, see on ju isegi nagu aruldus. Kuidas see mõistus koos seisab, nii palju kui ta seisab, sellest mina ise aru. Muidugi see on. Nii et ma olen nagu õnnelikses suhtes, aga muidugi aeg on minna. Me oleme ikkagi pidevalt ikka töötanvas, me ei ole käinud niimoodi, et mobiil näpu vahel tänavalt mööda, nii me ei ole teinud. Kuigi Erna on elanud pika elu, jääb ta tulevastele põlvedele elutarkust jagades väga tagasihoidlikuks. Ela ise ja lase teistel ka elada, kui nii võtta. Ei ole vaja alba näha, aga kas me niimoodi jõuame elada, see on teine asi jututuks.